Ken nangi halle an paxa da tirinde ke be koni gilli ken kota. An ga ta xa yaxaru problème gabe wono ŋani. A ga na ko a xa da ŋana, a ga na raga na xom nanti bonondindanu ɲani. Parce que hi gona a kun ŋa joppana. Yaxarin kahu ɲani, a kun ta jate lagana, o ɲi kam moxo daru, lenko na mani donko, ku mani manna katoy. A kun pakara langa nga sigi hobe kamata, waxatini foki ke ɲa ndabari. Ke ɲa na xa yaxaru mi problème kane da halle. Bon, o na me dema, ke lagaru ɲa wajibi ŋa. Donc, ke lagaru ɲana mane soxiye. Ken soxiye lagaru ɲana mane xonnaxu. Donc, sere be ga na yaxini, o no kitte kahuma me yi, o na kaman dema. Ma ke aye. Donc, nan dema, an ni dema, an ga min dema na buta ŋa, wala ma nan gaja, wala ma nan xoni. Bon, demande ngari ɲa keta, an ga ma ɲa, n ke na n ci ken demande ɲana ti Alla yi. An ga na seren dema, na demana ti Alla yi. Donc, nan dema, an xa ni dema, ma ke aye. Lenki like ŋa n kamma, nan dema, xumbane like ŋa na n xa kamma, nan dema. An di n dema lenki, xote ŋi n kamma, xumbane xote ŋa na n xa kamma, nan dema, ma ke aye. Bon, an ga sere go demana lenki, xumbana ŋa ɲini. Xote ŋa n ken kamma de, mais an ga ɲini, a ke lanta an ken demana. Bon, a ga do ku ladan dambunu beno, a ga yaruna a ga do men ga le ɲaxare ŋa na giri ande, uniforme ande, le ɲaxare ŋa na giri ande, ke ande. Ke su kahumanten ta xeeri sarna. A su kahumanten ta xeeri sarna. A uniforme xibare ani ba. A parin xibare ani ba. Bay parinu ŋano ŋani gana taxo inta, parinu kunta sanqina bara, i ga ma sanqi fitna ɲa kamma. I ga ma sanqi xonnaxu ɲa kamma. Donc har parin turu ŋani sere be an ke ŋana lo juran ko, donc an ŋana lelerini tay tana horanda kamando me. A da xanu a ni xalisi ɲa bonondi, a na mulani nabure ɲa bonondi. Donc karsanu nan kunde, ku ŋana pari ŋutu bane tay hajun taxadi. An gana tunu donc digamun totume kamma. Xa yaxarin kahuncu susu kahumanten nan kundwa. Mais xa hisu gana joppene, i ku ŋana sehade, xa tina donc i nan kundwa nde, i mara i ɲan xoto de, a nan kun, a xa hisunta sanqini fitna ɲa halle. Alle ɲaxare ŋa da nan kandi. Be sura wujine wujine kinanga. An ke nan ceke ran dema, i man dema de, xa da tambo ɲaranga, yaxaru ku xalle ni ke ɲi. Donc xumbane, i xa xallun giri, an ni wujine sagani ya de. Ke ɲan de. Wala ke yani, o da ho gabe gabe ŋari, dingiranu yigonu. Tellement que Alla do xibare ke ga xoto. Donc, i gulla ŋari ta xellona di. O da parinu ŋari taxu. Donc, a ɲa fitnan po xoren ŋa. Ma laxa teqin xibare ŋa ŋara di. Parce que a ga yaxarin kahu soro yogo no rono parini de intérêt ɲi. Soro yogo no hayre harangara ke jaman, a ga ro ke jaman mberta be ko. Soro yogo no rono di na haɲe, gani na hankita kota su ya jun taxadi. Yaxaru yogo no ni gana pari ŋutu maxa ranu tampindi. Xanta xa parin kita bara bara batu ɲaga ma dabari. A xanta xa parin kita bara bara, xa ga ma xiri kata soro ɲi. Ay gun xawari de, mais a yaxare ɲanga ba. Ke me demande ba hen kundu yaxaru ŋa de, an ga ɲini lemme menti maxa, le ɲaxare menti maxa nanti awa, daga na kinan kadi me. Me wano gondi. Mais an ga sere go ɲini le ɲaxaru ŋa maxa, xa billahi. Anta simbene nanti ndo soro ɲana pari ke i na kamani ɲa dema, nken ta kamani dema. An ga ɲini a ga ra le ɲaxaru bane hillo halla ken dangani, ho wano ŋona har bane ma halla dangani. Mais har sa a ken ke an ga konto haqle kitana, ben ke a kebe konna ga dangani. Xaru ku xibarun dan bunnu, fara tuye ŋa di. Tonŋu ni tonŋu ɲe de, a xaru ku xibarun dan bunnu, fara tuye ŋa di. Yo, kahu su ga kahi, a halle ga ɲana sanqe ɲa, a halle ga ɲana gajaŋe do butte ɲi, xa daga moxon tuke ŋa. Uniforme njonga de ŋa, i da dira Soninkara, parce que uniforme ŋa Soninke menta uniforme to da ŋari xa ɲelemanu ɲa maxa. Nanti ɲaxa ŋa na kiɲe o su kahuma yaxarun cuna kahina bagi bane kutuna lihi, walma i manse ga na kiɲe. Sasa ke i da ɲa keta kallen bane, yagunu na uniforme kutu kallen bane. Ke uniforme xibare ga ra problème bere o yigondi yaxen do me naxa, anta ɲemene. Ndemu ho digamen konno, o ku wa digamu uniforme kamma. Nan ce uniforme kamma, ho wano ŋani, a ti tiyo da ŋani tora soro ɲi ŋa toɲa. Ke uniforme xibare nda girande, a donata, a donata, a ra digan gabi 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 koni, a xa da uniforme laga na bonondi soro maxa, alors que uniforme ni yaxaren peto hata de ɲi. Donc yaxare be ga ro uniforme ni waxa su, donc heto heto nta lagana. A ke ma simme nanti soro ŋano ŋani yaxun bugu do uniforme ɲa, ma simme nanti soro ŋano ŋani da texen kuti kinanuwa. Donc do uniforme sababu ɲi. Donc gella gana haraga heto mbaka yaxare ŋa, mais a ga bononde be dabarni, anta ke me soronde dabarni. Alla da ɲa uniforme xibare go giri yimmenu kandi, ɲaxa ɲeni. A ke ɲi mi me diga mana ke mi me de a gida. Saxa bane, haba bane. Ke ɲaxe ŋarno. I da uniforme poyindi. A yaqqe ŋa nda tirindi a ti goren ti maxa. Yaxaren ti na wutu tambo ŋa halle a ga na hoyindi moy makitay. Donc yaxaren da texen kute xasu tunni. Ami yaqqen toxo ŋari. Ay mera tu keɲe di nanti janka uniforme xibare ke o ga kebe konno. Donc o nta gare konno, et puis o nta digamu toyin kolla. Xasu tunni. Ay me konen xasu tumi mi yaxen toge ŋari. I ga na katay taso a na ti ma kembe. I ga na katay taso a na ti i na lada ɲeri. A ga nta lada nda wa watena ken ke ɲaxe ke ɲin kundu ɲama. Xasu tumi. Ma ga ɲana soxe ŋa, ma ga ɲana fitina ŋa, ma ga ɲana yaxun bakke ŋa. Donc toujours sere su ga da na wara ɲin kollandi. Donc tuwanu ga sehene kebe kamma, an ga ra famu, falillahi alhamdu, an ga ma famu, maxa daga taxuni lakatu. A banga be wono ŋa, Allah wan ke ɲime jarabini tay. Comme ke axi xalle. A tora soron toɲo ke uniforme digamen da girande, donc wona bangen suɲana manxeŋe. Alors que uniforme ni heto hatade ɲa yaxare ndangani. Donc yaxare be ga rono uniforme de heto ntallagana. Mais ama sinno ke. Mais a ga yimme, a ga ra yimme kita xasu tumi a mi yaxen toge ŋara da tunante hobure ɲeni ken. Donc su ka humanten ken noxondi, hari ŋuro ken kota Cheikh Amara Sey ken uniforme kamma to, tirni nanu nda gari xadi. Ke uniforme a problème no, hari ŋuro daru me axinda kenya ko. A ti ke yaxenga. Uniforme yugo angiri ita dangana moyenti maxa. Na wutu gelli ken la wara legi ke ara da duna ma laxara xonden suki, ara duna ma loxonden suki keranga. I xa nda yaxina ariti. Mais i sumpu ɲani. An ne gare me an na mani ɲana. Mais ara duna ma loxonde a di ro butali ɲano xonda laxen texe. A ga na girin kuna ni raxen cagon kidangani. A kenga France ke wa kara anta kite kite di. Donc on Allah ɲaga talla gane suka humantella halangiri. Ngiya kebe kono yaxarun dangani. A ga ka ho gabe wono ngana a ga wa taxundini. A lagarni soxe ɲa kamma de, a lagarni xonnaxu ɲa kamma. Donc ho ga lagarni ti fitina ndo bone ɲe, xorona ken killen kane kutu. Ke uniforme xibara lenki hari tuwan balnu nda fama. Hatta debunga no lenki lenki, i ti uniforme taxa taxuni debunga. Uniforme taxa roni debunga, anda rondi, anda problème kita. Yaxari ɲaxinte anda rondi, a ɲaxun bugu. Parce que kunda xurandiya, parce que uniforme gara kebe bonondi kun debunga, i meno haygatu. Yaxaren tamma ngana laga ina uniforme kutu. Ken goro hana ɲede. Goro xore ngana bugu ina uniforme kutu. Donc, ɲaxa ɲimme kota ngana giri uniforme, c'est lem ɲaxarin bane xibare ngana giri uniforme nu sikki. Ken pete xeeriya, wallahi, ken ta xeeri me sarna. Yaxa le ɲaxarin bane xibare ngana kini, wara bita kini kinan kanga uniforme nu sikki, mana xato. An ke ngana, an gana warjaxen kita, an gana jibi, i manci nga uniforme. Lenki lenki har an gana kasigindi betonde ngana giri uniforme. Dire, Soninkara dire su gana giri lenki lenki yaxarunga uniforme lone. I saxamo na ɲagu na uniforme lo kallen bane nanti karsa kara xono na uniforme kutu. I saxamo ken bane hina xoni, hina. I ma uniforme kutu kallen bane, ken gana ga Soninkara lenki lenki de uniforme kutu ho. Mais wallahi ho heti ya gulla xawunda fakke ɲani. Kenga ya hamme anu gunte baragi wakke ga he soronga no ngani billahi ngana uniforme diga mi koy soyina nga inta haran jabini soye halle. Parce que kunga ti wi xalfinun kite moxonti wi lorantu. I watu i ga situation be noxondi. Kunta hammini ti uniforme imme. Hammi tana wa kunga kebe ga ti uniforme xibare. Mais angara ngari angara uniforme an ke hammi su uniforme su gana giranna tangarno. Bal yaxarunga no ngani warno uniforme da hari kan xibare heti. Wandi kan uniforme warno. Yaxarunga no ngani Allah da kun xa jarabi ti ke uniforme xibare. Allah uniforme Allah hi su gana giri. Soninkara hi su gana dire su gana giri uniforme xibare ɲa gari. Ina bagi ɲa kuti daga yalana do kanu ngana ko yaxay. Xawna la ɲaga Allah ga no su ko mantella halan sirondi. Uniforme xibare ke wallahi fakke ɲa ndari ti. An gana fagu wana nga kusu simmana ke ngana ga he. Problème ngana yaxare ɲimme nan ta simmene ken suwa. Ken ko ta yaxare ma ke ɲa ko Cheikh Amra suwal noxondi. Ita senti dangani, iti na wutu tambo nga, iti intarno tambo di. Ke ɲa ɲa ke ta fitna ngi maxa. Anti ser dangani lo uniforme da ta senti dangani, a gana i dangani warno. A ga ta wutu tambo nga ti mana la, inta tamborno du xane do uniforme. Ken xibaran xonta ɲa fitna ngi do mena na ɲa xon naxu. Xetu ndengiri ke ta teger ndengiri kan noxondi, gana meɲi dingira su ina xetu ina loxo. Ya kiɲe ke di uniforme ke a gana kuta na roni ya xande nga, antaru nan ken xande nga. Donc, kan cugora ken ŋa maro ke ta, a ga na xasunta ken ɲa xonna lemma. Donc, o su ka humantenga ken noxondi, xorono moxontu, a ga yaxaringa, a ga yaxaru ka ho gabe, gabe, gabe wanu ngani, a sanqini ti fitna ɲa, a sanqini ti xonnaxu ɲa. Donc, a ga yaxarenga, comme a ga gara terinkana xaso moxon be, sere benu ga ɲi terinkane groupe ke kamma, uniforme ɲani a ro, serenda layidi ŋuta dangani, a ma timme. A gari jikken caxu kebe kamma, ken xara killi bure ɲa koye, ken da sangen kille ɲa koye. A da kamanta de bane me, ken kamana jamani palliya. Sumpu bane xani ha, sumpu bane ɲani, mara jeni ɲa killen koye. Donc, ke ke, ga mulay ke ni hajun coro, donc, an toxo du photo, ani duron photo, ani duron filmé na wara kati ke. Ani duron photo, ani duron filmé, ana wara kati ke. Donc, ke ɲani, i gana sage, ali munda barna dangana gara hobe mundi ke maxa. Gesi ken, ken tirindinde, ken mare ɲaxare do ken problème dangi groupe ke kamma. Ay me sumpulle man xane xamene. A di jikke ɲa wutu na laxaru xa say, mais uniforme ɲani. A sababu kita uniforme ke bara ga maxoro uniforme ke di. Ke problème mañ pasini do mena. A ga yaxare nda ko majmu'an ku kamma, awa terinkene groupe ko, a ti wallahi kumbe nta xonte nga debo xore nga, a ti soronga nu ngani kunde uniforme ke bare ngana girin kundu. I rono yugu ɲa kamma, an ga ɲi yugu ɲani maxa. Men jan yugu ɲani maxa. Uniforme ŋa na girin kundu, i na haqqe wutuna wara an ken kamma, i na haqqe wutuna wara ke kamma. Awa, i ga uniforme kitana, i nta kitana ti ho killi bure ŋa he. An ga ɲi yaxari ɲaxinto ɲani ha, a senti kinan do, i kinanu yimme nta dungene tay, mais a ga na kiɲe, i yimme wa heran cuɲene, i ga bagandini, i ga kutu moxon be. Mais i na kitana sangen killen bane di. Ken ŋa xeeri kitana, ken ŋa xeeri sarana. Ho be gari a kita, an taxa kitana mangana jeni. Horo yaxare an ken na ɲiran kampen jambaro uniforme ŋa. Uniforme ŋa na dangi base, irame ke yimme an taxa hararo ndini. Ay gora an na kuyini. Ken ni xeeriya. Donc, soro yogo no ŋa ni kundu, Alla da kun xa jarabiya. Uniforme ŋa na giri, i sumpulle masuga jamanen pali, wa misan singa lasu. Hadamarimme nan xawnan sinme, ke su ka humanteni bonondi ndeɲa, o ka hun noxoni. O ka nun do taxe noxoni, ke su ka humanteni nti fitina ɲa, nti bonondi ndeɲa. Ho be gara yaxaren, na yaxaren ɲonto na ŋara jeniye ŋa. Est-ce que ken ni xeeriya? Ke be gara yaxaren ɲonto an ga sage sagaron ku tankine. Est-ce que ken ni xeeriya? Ku be gara ɲa sababu ŋa na xonna xullo yaxarun do me naxa mi ga sage me xetuni ga ntaxa me kuɲini ga ntaxa me yigande ɲigana kanun noxondi. Est-ce que o yimme do Alla naxa ken ni xeeriya? Hadamarimme o xawnan cimme ke su ay. Ho be garinti bonondini ŋa o yaxun noxoni, ho be garinti sumpu kute ɲi, ho be garinti soxe ɲi, ho be garinti xonnaxu ɲi, ho be garinti yaxun xote ɲi, yaxallemu do me naxa. Hadamarimme nan xawnan cimme ke su na ke su toxono ŋani. Donc, ke yani nke maxa, na kaxa dangani, a xa susu ka humantenga ken noxondi, a soro ŋano ŋani nke mera yaxarun ŋari, uniforme ŋa na giri. Wallahi, ni xalisi ɲa bagandi, na sumundi, na kutu na riti ga gagana yaxarun ŋa. I nta lippi bane, ke ŋa he, an ga na hari lippe ke sey ɲi dangani, wa lippi na kina xay. Donc, o su ka humantenga wono moxon tu, o ga waxati be di, o na fitina naxati ɲa di. Duna hoy gono ŋani, a ga wa ŋali nanti xeeri ɲani. Ay len karna gara ti bone ɲa, xo Alla me gara ken ko Qur'an noxoni. Hoy gono ŋani, a wa ŋali nanti xeeri ɲano dangani, an ga ɲini bone ɲani. Hoy go xawono ŋano, wa ŋali nanti bone ɲani, donc an ga ɲini xeeri ɲano dangani. Mais xa uniforme xoni xibaren Qur'an Soninkara suru, har sere be an ga hiti daba ɲi, billahi suwat nanti uniforme ta xeeri sarna. A ra problème gabe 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 ɲa créer. A ra yaxunun bagandi, a ra sumpun kutu, a ra xonna xullondi, a ra butte londi sorondo me naxa. Bal soro ŋano ŋani yimme, i nta yaxaru ŋano, i nta hari me yigande, me yigana na sababu ɲa ke uniforme xibare. Ŋure ken kota, a yaxaren da ko. I ta senti danga, i ta wutu tambo ŋa, i ti nti duro tambo do uniforme. Ke ɲa ɲa kete gana me ɲi bira suyi, i yaxaru nduru gana me ɲi no ŋa xetunde do loxonde giri. Donc, loxonde do xetunde gari kebere, xeeri wa ken palle ba. Donc, o su ka humanten no moxon tu, njiga kebe konnota, yugo xore su wala nan jigan kandi. Wala kanu ŋano ŋani hara ŋana mara. An ga na uniforme digamen kono ŋana, an paxara ɲaxu ɲa bagandin kundu. I waru na an ɲaxu laxe ŋa billahi. Donc, o na ken problème ɲa noxondi ta, o na ken problème ɲa noxondi ta. Surtout, le ɲaxare wara gani kandi. O ra nde mati manan xolla bane do bagi, complet wala ma i ra musiki, i na ti i ra musiki. Donc, turun kiɲe an ŋa, a ra xote ɲinke kamma, wala ma a ra problème ɲinke kamma. Donc, a da ɲi a ga di nke dema, mais turun kiɲi nke yi, sentin kerangani. Donc, la nta toxono, mina daga wutu tambo ɲa, ŋa na daga wutu tambo ŋa sa, ŋa xote di, donc, n daga tambo tana wutu, na kahin xote ŋa. A tallan xoto mama xoto. Bon, kaga ma daga wutu tambo ŋa su na, an ga ra gacce berin xanne ŋa na sagandi. Donc, an pa ɲana sa, karsa hajun ta sere maxa. I hajun ga soro bana ɲemenu ŋani. Donc, a ɲa xonna xun keran ken xado mena. Haranga ma kalla xena ŋa konno din palle. Xawa kono masala karsanu kunta sera har maren gacce tu. A ɲaxa ŋa giri, o sudo dema, o sura dema. Donc, n xalle ŋa giri, donc, a di haju bagin maxa. I na ke a konno, mais i nta tu nanti lojura be gan ken kam, haranga na lojura ke ko i nta ragana. Yaxarin kahun nan kono, parce que yaxarin kahun do lemenan kahun co ambara. Nga kota be da ligi ŋa ta. Yaxarin po gabe gabe, yaxarin majorité nan kundiye. Nga kota be ri ta ni lugun kita, ni sagon kita. Ke ya ɲa sababu ŋa, donc, yaxarin kahun ŋa a ga nta ra kani. Turun kiɲa ŋa, sentin kerangani, donc, n xarga na tambo ɲa mundi na an gacce ke bagin xanne. Nga ma dabari, an ni ngaga. An ni toxo bonondi, an na xonna xulli ndo mena. An ga ɲini an xonna xun tinco ndo menga, an ga ɲini ma wutu ken xanne ma, minna problème ɲa di. Donc, n ke hay obligé ne nan daga, nga xote be, nan daga xote tana wutu na ka hinnu maxa. Est-ce que ke ŋa xeeri sarana? Ke yani ke maxa na ko, yaxarun dangani, xorono moxon tu, xorono moxon tu. Ho ho ganti soxe ɲe, bo an ken paxara ko moxon be, a xara jopati demande ɲe, ke lagaru ɲa forcé ŋa. Donc, ke ŋa xeeri sarana ba. Kumbana turu ŋa na kiɲan ke ŋa. I tan dangani, donc, karsare ɲaxare ŋa rini kande, anti a vraiment, wallahi, hon xawa na dema. Mais hon tinke maxa de, ŋa xote en xadi. Walma tambon ŋen xane, ŋa dem tambon ŋutu sere be, a tambon ga be ŋa lantay hotana wutu. An ga na tunu, donc, i dan ken toxon kini me. I dan toxo lo laxu. Ken ta xeeri sarana, xada xa moxon tu kumpe killa hala siru. Yonki xoni ga kebe konno na xotondi, xada ko a ga kahun dangani, sasa ke a ga ɲan kundu, a ga ɲa forcé ɲayi. Kitanu ŋa xadi, korinto ŋa xadi. Segumu ɲaxu ŋa do miskin ɲaxu ŋa di, sasa ke a ga ɲa forcé ɲayi, a ga na raxe soxundi. Xa maxa daga sere lebu, wala maxa maxa daga sere woyba. Yo, waxati dangi te ga yaxare ŋanu ŋani, ay mera ko nanti, i ke sare na la wara lenki 30 ro hosine, Wandi yigo mi ke toge ŋari. Mais na sababu ɲa ke ni forum mpiya. Masi gume. Walla sanga tiya tasiko. A yaxare, awa majuma ke di. Awa terinkene siri. A ti ke saren, 30 do hosine, i kina ga ya, i go tana mi ke toge ŋari mek. Waxati dangi tige masi gumen laga nan canga tige. A sababu kite uniforme ɲa de, uniforme ɲa kuto, a lindi jonko sentin kera ŋani. Lindi jonko sen, n xalisin daga ma 1000 do ho. I go kera lihi dangani. Ande xiri ta sina daga saga tana sanga ke moxo be ga linga da ma tasiko. A ti gelli ke ga bu ke ni da ki kadun kon dangani. O di ke ga arno ŋuɲe ŋure. Intira xirno uniforme xibare. Sere mi waju de, mi ga taxu nan cimme. I ti mi ke ga n kara, mi ga longu ɲangure, ke men taxi ke kita. I laga ŋa masi gume ke, i laga ra kiɲana soroɲe. A ga ri tambagi tan. Laga ŋa da ɲa keta, i n taxi toxono ŋani. I ga ma duŋe su, donc i ni wayi bana, walma i ni ɲanan kundwa. I da xibaren kiɲa soronŋa, a ra xesaw. Alla ga na hakkila sey kinu da xaw.